Рәми Ғариповқа, тере Хәузай. Үз батшағы, хинің юрәгіңдің көп хөз болған білем сөңгілі, ақылыңа тик бір заман түгіл, хайған шуға түвәл мәңгілік. Хин үзіңдә мәңгіліккә шағир, һәр әйткәнің тылсым құралдай, мұңғыздарзы хатта хискәндіріп, алдарына баса Уралдай. Уралтауға һеңгән тере Хәузай, тос хүзләрең тере яндәргә, көнләшәмен китабыңды тотоп, үлеп қават терелгәндәргә. Рәми ижады, Рәми шиғырдары һеҙҙең күңелегеҙҙе артабан яҡтыртып торһон тип теләйем. Ижадҡа, әҙәбиәткә, беҙҙең шиғриәтебеҙгә битараф булмағыҙ, беҙҙең журналды уҡығыҙ. Рәхмәт. Большое спасибо нашим гостям. А сейчас у нас в нашей душе, пусть наша душа наполнится еще башкирскими мелодиями, да, национальными, народными. Вот, я сейчас сюда приглашаю с башкирским народным танцем Мадину Легаву. Мадина, ага, сейчас, одну секундочку, музыку, пожалуйста. Thank you.